Маҥан хаарга биэс харахтаах саха харысхалын ыллыгынан хааман иһэллэр Сунтаар далбар хотуттара, эр хоһууттара уонна кэскил ыччаттара. Кинилэр бүгүн истиҥник иһийэ, кэрэни айаллар, алгыһа аныыллар. Элбэх баҕайы уран уустарбыт кытыннылар уонна туох төрүт таҥаста хөргүтэ сылдьар дьоммут кыттыыны ыллылар. Оннуттан бу кулун тутар 30-31 күннэригэр улахан тэрээһин буолаары турар. Олоҥхо дойдутун уустарын түһүлгэтэһэп. Ол онно бу дьэ ролик оҥоһуллан, таҥыллан таххан, хитэн-хотойон биэриэхтээх. Саха харысхалын өйдөбүлүн кэҥэтэ, ыччакка үөрэтэ. Бу хамсааһыҥҥа 67 киһи кытынна. Үктэниллибэтэх сырдык санааҕа угуттуур хаарга биэс харахтаах харысхал үөһэттэн олус бэркэ көһүннэ. Бу туран, кыыл уолун тоҕус мэҥэ хамсаныыта оҥоһуллан өссө дириҥ суолталанна. Кыттыбыт бары астынна, тэрээһин суолтатын өйдөөтө. Биһиги биэс сыллааҕыта бу таҥаспытын тиктибиппит. Онтон бу түөлбэлэр күрэхтэригэр диэн анаан тиктибиппит. Онтон бу тэрээһиҥҥэ биһиги кыттыыбытыттан аһара дьоллонон турабыт. Манна үһүс кылаас үөрэнээччилэрэ, уран уустар, иистэнньэҥнэр уонна култуура тэрилтэлэрэ кыттыыны ыллылар. Ону кытта сүүрбэттэн тахса киһилээх көҕүөр хуор далбар хотуттара сүрүннүүр күүс буоллулар. Биэс салалаах, харахтаах харысхал бэлиэни тыыннаахта оҥорон хор хүүрбэһэт да буолан кыттан турабыт, үөрэн-көтөн маннык интэриэһинэй тэрээһиҥҥэ кыттаммыт. Бүгүн бары биһи түмсэн кэлэммит тоҕус миҥэ хамнаныыны аһара көхтөөхтүк уонна иһийэн тураммыт олох били турка киирэн туран оҥордубут курдук. Бу кэрэхсэнэр хартыына кулун тутар бүтэһик күннэригэр Сунтаар Олоҥхо дойдутун уран уустарын түһүлгэлэригэр сүрэхтэниэҕэ. Сахам дьоно, харысхаллаах буолуҥ. Мария Каврян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениета, Сунтаар.